¿Qué pasa, chavales? En el vídeo de hoy os voy a enseñar cómo montar nuestro sistema FPV, ¿vale? Que se va a componer de una cámara y de un transmisor de vídeo y de una antena también, ¿vale? Este es el TX35, ¿vale? Es un VTX barato y sencillo, que para lo que lo queremos es más que suficiente. En el pinout de la controladora, ¿vale? Vemos aquí abajo, ¿vale? Que tenemos una serie de pads, son los pads de cámara y VTX. Como os estaba diciendo, tenemos una tierra y unos 8 voltios, y luego tenemos V-in, video in y video out. En este caso, el transmisor de vídeo lo que nos hará es sacar el vídeo de nuestras gafas, por lo tanto soldaremos el cable amarillo a V-out. Si vosotros tenéis otro transmisor de vídeo, como puede ser el Rotorus, tenéis que mirar el pinout, ¿vale? Y encontrar cuál es vuestro cable de vídeo, que si no recuerdo mal es un cable blanco, y luego mirar a cuánto se alimenta vuestro transmisor de vídeo, ¿vale? Si es a 5 voltios o si es a lipodirecta o 8 voltios o el que sea, ¿vale? Entonces vamos a pasar a soldar los cables en su correcto posicionamiento y os voy a mostrar cómo es el soldado final. Vale, nada, una vez que lo tenemos soldado, quiero remarcar una cosa, ¿vale? Nuestro transmisor de vídeo podemos alimentarlo hasta a 12 voltios. Entonces podemos coger el pad de 8 voltios que tenemos aquí sin ningún tipo de problema, ¿vale? Entonces, tenemos que soldar lo que viene siendo la cámara. Para que veáis que esto funciona, os lo voy a enseñar, ¿vale? Voy a conectar la batería. Acordaos siempre de poner la antena, porque si no se puede quemar el transmisor de vídeo. Nada, veis que funciona. El transmisor de vídeo tiene aquí un botón, ¿vale? En este caso, este funciona si damos un apretón corto y seco, cambiamos el canal. Si damos dos apretones rápidos, cambiamos la banda. Y si damos 3 apretones rápidos, cambiamos la potencia, ¿vale? Que puede ser 0, 25 o 300 milivatios. Entonces, para que veáis, si doy un apretón, estaba en el canal 3, ahora está en el 4. Si doy 2 apretones rápidos, nos cambiamos de banda, puede ser de banda B, banda E. Vamos a dejarlo siempre en la banda E, ¿vale? Que en este caso es la banda Race Band, que es la banda en la que se suele correr. Y si apretamos 3 veces, pues podemos ver que tenemos 3 posiciones, 0, 25 o 300, ¿vale? Vamos a dejarlo en la posición H. Vale. Nada, tenemos que soldar los cables de la cámara, que son amarillo, rojo y negro. Bueno, pues nada, soldamos amarillo a V-in, video in, ¿vale? Y negro a tierra, a ground, y el rojo podemos ponerlo tanto a 5 voltios como a 8. Yo voy a utilizar el mismo pad que utilicé con el VTX, que es este pad de aquí de en medio, ¿vale? Os lo enseño aquí. Este pad de aquí que pone 8 voltios. Voy a soldarlo ahí también. Muestro ahora el resultado. Bueno, chicos, pues una vez soldado ya lo que vienen siendo los cables de la cámara y puesto la cámara en su sitio con sus tornillos que vienen en la cajita de Cadix, ¿vale? Pues nada, toca ver si funciona. ¿Cómo sabemos si funciona? Bueno, lo primero y más probable es que funcione si no ha salido un mito blanco, ¿vale? Eso es que no se ha quemado nada. Yo voy a probar con mis gafas a ver si todo funciona y os voy a poner lo que viene siendo el DVR, ¿vale? En el vídeo para que veáis lo que veo. Entonces, vamos a enchufar. Y voy a enchufarme las gafas y os voy a enseñar lo que veo. Bueno, pues esto es lo que yo veo, básicamente, ¿no? Si movemos un poco lo que viene siendo el dron, pues veis un poco, ¿no? Lo que hay.
pues eso es lo que se ve. Yo estoy ahí con mis gafas y nada, eso es lo que se ve. Hasta aquí el último vídeo. Lo único que quedaría sería adecentar un poco el dron, ponerle pues bueno un poco de cinta para que los cables estén en su posición. Quedaría ponerle el top plate donde amarraríamos lo que viene siendo el VTX. Espero que os haya gustado el vídeo. Si os ha gustado, darle like y nada, que tengáis un vuelo.